Bakunzi b'ishyirahamwe BMBC, turasubiye kubaramutsa. Je nitwa Ntacubaha Emmanuel. Urabona turi ngaha kuri chantier, turi kumwe n'umuntu. Nagomba ndamusabe abidondore, ababwire n'ico akora. Ego, murakoze kumpa ijambo. Nanjye nkaba nitwa Regis Ninazwe, nkaba ndi umuntu akora ubucuruzi bwo gucuruza imbaho n'ibiti, nkaba nkorera kw'ijabe mu Bwiza. Hama nagira ndakwibarize, vyagenze gute kugira ngo umenyane n'ishyirahamwe BMBC? Kugira ngo rero menyane n'aba bantu bo muri BMBC, noshimira nk'ibi vy'imbuga ngurukanabumenyi, ibi vya internet, kugira ngo menyane nabo niho noba naraciye. Je ko n'umuntu akunda gukurikirana ibintu vya internet cane, niho nakurikirana ibintu vyabo, nkabona ingene bakora biranshimisha, nanjye nishimira ko umengo no kunga ubucuti nabo. Niko rero nahisemo kubarondera. Maze kubarondera, ndababwira ibyo nkora, uko mfise ibikoresho ncuruza vyokorana n'akazi kabo. Bimaze kugenda gutyo, niho natanga inimero za telefone. Maze kuzitanga, mu haciye iminsi 2, 3 gutyo, barampamagara, ndabasanga ku biro. Maze kugenda ku biro, barambwira, barambaza uburyo ivyo bikoresho ndabitanga n'ingene nobishikana. Ndababwira, turavugana ibiciro. Tumaze kuvugana, ndavuga ati: "Noneho ikiza kiri muri vyo, jewe sinza kukugora ngo mpa transfert ipakira ibintu uja kuri chantier yawe, canke mpa abakozi baza gupakira ibintu vyawe. Uranukira umuntu akabiraba bishimye, je dusubira kubonanira kuri chantier vyose nabishikanye. Imodoka ibishikana n'iyanje, abakozi babipakira akabipakura n'abanje." Bimaze kugenda uko, baraje barabiraba ibikoresho vyanje, barabishima. Bamaze kubishima, niko rero guca nkora ivyo niyemeje, nca ndatora transvire, ndabijana kuri chantier yabo aho bariko barakorera, ko bari bahanyeretse. Hama rero ndabishikana. None urabona ibikoresho namaze kubishikana, ubu abakozi bataye gukora. Nibaza ko ari vyiza, baraza ko karabandanya ku bwanje. Yego, wakoze. None ko mbona batanguye kuzana ibikoresho, wiyumva gute ko nawe wararonkeye akazi ku mbuga ngurukanabumenyi, aho benshi banazikoresha batiyumvira kurondereraho akazi? Yego, je niyumva neza kandi nashima abantu batanguje ibi by'ubuhinga ngurukanabumenyi, kuko iyo bitaza sinari kumenya na BMBC. Aho ndavyishimira cyane, kubera yarampuje n'aba bantu, kandi abona turokorana neza, kandi ndabyishimiye kabisa. Nanjye ndabona ko umengo nta bikoresho baba bansaba ndabifise, ngo ndabibima akazi kabo ngo kicare. Nanje ndibaza ko nanjye atakazi kiwanje barahava banyononera, tuko dukora neza. Murakoze. Yego, ni igiki none wobwira abatwumviriza, aho boca kugira ngo nawe bashobora kugukenera, abandi bantu bocaye kugira ngo bakuronke? Je kundonka, adresse yo ngaha mu gihugu cyacu c'amavukiro yoroshe. Hanini abantu benshi, adresse y'umuntu iba ari nimero ya telefone. Uraca ku telefone yiwanje, sinzi ko nshobora kuyibaha, hanyuma ndabaha nimero ya telefone. Aho nkorera bahumvise barampamagara, canke niyo bigombye koroha, bakabona ko ibintu vyanje biba biri mu kuri, baca kuri BMBC ikababwira ngene nkora, hama bumvise ari vyiza, hama bakandondera. Yego, murakoze. Hama turabashimiye bakunze b'ishyirahamwe. Niba mwifuza kubaka, mwubake neza. Murakoze namwe.